Kardom nanglitum non hejong. Asapso network abang siksak dokok ajoine live abang puthot abang thu nangkoklo. Si jasemet pet abangke alanglitum abang pulo public interaction mate open interaction mate rong rup pen dak tovar me lang kelele pen chenglok, kesung keboi pen chenglok, keklem kedam avarsai pen chenglok, hai kachingki kachethan aphan abangsi isi amei abang pado chodi pulo non lom jasemet pet kipu. Te non abang pini lang nang pulo tangte, pini abangke open interaction mate public interaction kali. Pini amei abangke BJP amei lapen anparta me kachesorsa, kachiputot, kachepakeng, lapen kachinghon, lapen kachepatheli, kachejong, lapen kachipuchoi amei abangsi pini pinchongdet. Ansi pen nelitum pu. Nelitum kipu abangke, pini jongsi nanglitum public interaction mate open interaction biri pupe binoi. Kachipudunji athai avelo. Te nelitum pu abangke pini rong rup kesung keboi alam kachingki kachethan, rat pen kachingki kachethanji pulote pini inut bak a-Karbi, amek kave, ano kangthong, akeng ave, ari ave a-Karbi atum, Karbi pu atum anke Karbi Anglong kesung ke chechini-etlo. Arong arong dam pen hala kesung keboi alam ke kachingki kachethan aret nangji akenang ta avelo. Ke-ongdung ke kachini-et si ke-onglo. Pini longle phelang konoi konatsi tovar me lang kelele me pen chenglok, konatsi kele kelele, konatsi kechok kechokche, konatsi kedo kave ma abangke ongdung atum chechini-et nahok ta. Le-etlo. Apotsi halaso aphan pen pini itum than abang atum salary kelongle. Contractor atum dak ningkan hini ningkan kethom bill kelongle. Ladak Karbi Anglong along dak penang an abi beha keklem atum, business keklem atum tangka maha pen chenglok kesung katora keboi alam anke Karbi Anglong a-Karbi atum do-an ke chechini-etlo. Even ruling along non BJP along kedo bom atum ta chini-etlo, non BJP, BJP si pusi vanglemdetlo, te BJP aphan kasorsa varet kejong varet puta ning hanghe. Te pini ason son rong rup kachingki open interaction si kapadoji pu amei, in open interaction kapadoji pu halabangso amei along pini a-crore dak a-lakh a-lakh tangka ladak kevar. Apor kaban ahok. Halaso along abang pini amei ke open interaction kali, pini kachiputot, kalau kachipuchoi lapen kachipatherak lapen kachiningje kachington kachingthi amei abangsi pini pinchongrong. Pini lang-ik nang. Ake hai Dorsing Ronghang pini inut Dorsing Ronghang ke Ronghang akur ke Ronghang pulote Karbi lo ke. Dorsing Ronghang pu Ronghang akur ke komane BJP le akur ke-ir kalilo. Pini Dorsing Ronghang MLA kikhi bom punoi, council kangni bom punoi, labangso ajakong ajakong horang ta pini council ajakong inut Karbi pu halabangso amen pensi halabangso ajakong labangso adim anghoi labangso anghoi ta kelonglo. Ta non itum lang nang. Karbi Anglong along non alangtum kenge ruling along dokoklo to. Ase chepathe-o heno daklo. Pini Karbi Anglong along penang an a-ove kimi atum abangke pini chesonglo, pini arjaplo. Pini Karbi atum katherak nang. Pini Karbi atum ereng hu keso nang. Elongle phelang nangkave nang. Lapen anparta me pini ilitum ejakong horang nangkave. Halabangso apor pini itum Karbi atum kachingri thekthe. Party kapathe, Karbi angbong kachinghon thekthe, Karbi atum kachesong thekthe, khei kachepathe thekthe, khei angbong karjap rapet thekthe, khei angbong kachesong lapen kapatirpi halabangso ke thekthe. Halabangso akachesong apot pini Karbi atum arjap thip thekthe, labang chikubir nangpo. Karbi atum ning isipet kedo thekthe, ha ningkan phokep throkkep hemprek kehang nangkelongle ta, Karbi atum bang kaprek kaprek akhei atum kachingri thekthe, kali kalang party song lapen dhorom amen pen kachethak, kachiphlung lapen kacheber, halaso apotsi pini keleledetlo pu halaso chikubir nangpo pu ajoine pen kachesong. Karjap. Anuttin ta Karbi pu chikubir nangpo pusi, komat atum sandal pen kachesap, komat pen kachiru kacharnam, komat kachingthok, komatsi se kachingthok kangtungpo, komatsi sandal lekchi kangtungpo, komatsi sandal pen kachesap kangtungpo. The, jasemet abangke Karbi atum abangke ning chirui nangpo, non apor abangke Karbi atum ha kaprek kaprek akhei atum ningke bang chingri thek, chinghon thek, chelang thek, pini Karbi atum kopi apotlo. Kaprek kaprek akhei atum ningke bang alongri phelang thirklong, alongle phelang thirklong, ahem arit thirklong, jongsi thirklong pini pini Karbi atum pini Karbi Karbak aso pini lakh phothrok Karbi atum dopeta pini pi apotsi chingri thekthedet, arjap thekthedetlo pu halabangso kachesong atum asi pini Dorsing Ronghang kehai abangke anihu kachiri atumsi kachesong. Pini ingcham latum ke lapusi laso apotsi kachesong. Arnam arni kedin apotsi pini ke latum aphan ke lason sandal pen kachesap keng-op pen amehang kachetheng lapuson chesong tabretlo pu bak si keputhu. Lasi halaso along abangke pini Dorsing Ronghang alangli ta inut Karbi. Chipu chesorsaji athai ave. Pini alangli inut Karbi, komane Karbi ariso ejang atum pini kachesong alangli lason deng atheklonglok ke alangli aning si kerengno nangji. Kangjinso si kangjinso nangji alangli. Kangjinso pen anparta alanglitum aphan bidi sore pen chenglok, netum ke ruling along dokok lote bidi sore kechesong keklem kedam kapatiripi aphansi halaso aphansi kachingki kachethan kapahemso abangsi kedo nangji sitame pini kopi apotlo, pini khei longri jok nangji pu kachesong aphan abangsi, pini khei longri lapen ivi iphik kibu nang pen pini Karbi atum eman apeng avedetlo lapen arjap nangpo. Karbi atum eklaivet do nangpo. Karbi atum chingripet pen chesong nangpo, arjap nangpo, pini kehang kasarlang apotsi pini halabangso kehang kasarlang atum aphansi pini ingcham anihu kachiri lapen anparta me alanglitum aphan pini arnam arni kedin apotsi pini lapuson klemtat klemphrolo. Lasi alanglitum chingrum nangne pu. Ladak pini kachesong atum along chingrum nangji pu itum pupe. Kachesong atum aphan kachesong along chingrum nangji pupe, kachingrum pulo tangte pini anuttin a-Karbi ta ne inut Karbi lapen ne Karbi arpu chichininoi pusi itum kipu. Karbi arpu chichininoi, Karbi kapangtang, Karbi karjap lapen Karbi kachesong, Karbi kehaiji aphan abangke angdeng angdeng ta chesong ponbom nang pusi itum kachipu. Lasi pini Dorsing Ronghang kehai, lasi arnisi hejong ta itum chipulo, pini Dorsing Ronghang kehai ta arnisi la-an angdengpi alam ningjedet, la-an klemdet, ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan kachardep, kachepapho, kache-ereng, kachepaso kopi apot ma pulo pulo tangte, pini Karbi atum chingri thekthe, pini ereng sodak apor anta, pini jongsi ne amuka Litsong Rongphar pu jongsi neliphan mane nang-ardep, nang-ardep phrap aphi, nangtonser aphi ta jongsi ne jongsi chesongse arjapje pulote neli ne kai along ke ne arjap thekthelo. Halason thotsi Karbi akhei along na lapulo. Lasi bang nangketheng nangkechok, bang nangkapatherak nangkeber ahut an ke arjap thipsi nang pu halabangso kachesong ajoinesi ilitum abangke chipinrem nang chipinremlo. Tame non abangke party la-anlo kapathe, halabangso party kapathe a-Karbi bomlang. Pini Dorsing Ronghang ta pini BJP a-party along pini kekhibom, anghoi la-anlo kapathe, party la-anlo kapathe, amethang jongjong ari la-anlo kapathe alangli kapangcham dong pangchamdet ma. Alangli kapangcham dong pangchamdet mane kamanghu to manghulaplo. Tangka araki la-an dong ama alangli aphu along lutchoklo ma. Alangli jakong, alangli anghoi, alangli party atomon aphu along la-an lutchoklo ma pini Karbi komatlo pon alangli Karbi chichinine. Pini komat atum aphansi lam kethan nangji ma, komat aphansi karjap nangji ma, komat alongsi archak kemandun nangji ma pu halaso abangphu na pini chichinine set la-an setlo ma pini alangli Dorsing Ronghang. Akehai Dorsing Ronghang ajoinesi pini sandal chesap nangkoklo. Akehai Dorsing Ronghang ason son a-Karbi kedokok ajoinesi pini Karbi akhei along nangkevir rangranglo. Akehai Dorsing Ronghang kedokok ason son abangphu ajoinesi pini arphek pen me Karbi atum chesap nangkok. Apotsi halaso along abangke non alangli BJP alongle punoi, alangli badu alongle punoi, alangli abang pulo, pini BJP atum alongsi itum majority kedokoksi daksi Karbi kachingrumlo ke. Apotsi dak ke Karbi dok daksi chingrum-etlo pu. Pini alanglitum along kachingrum pini halabangso party, party, party pu kachipu kaningje ong kachethan ongsi pini nahok ta keleledetlo pu anuttin ta chehangjolo. Karbi Anglong atok ano chehangjolo. Arongtin along ta, arongtin, adontin, asitin, ahavartin, alongritin along ta labangso party song pu pen kachephlak loksi pini nahok ta Karbi atum le thekthedetlo. Tame pini Dorsing Ronghang ason alangli inut thek reset. Manpeng kedo monit, alangli pini karjap kapetirpi along alangli lame kame aphansi alangli kamatha nangji lapen karjap nangji, kachoro nangji. Party le cheprek jam pusitame, party le cheprek jam, keklem kedam akrong le cheprek jam pusitame Karbi akhei elongle phelang along amat ke itum arjap thip nangji pu alangli matha nangji. Tame non abang hala abang kalisi, pini kaningje tot, kipuchoi, alangtum aphan lason, laben pusi, meme heno alamsi kaningje pini thurong. Alangli abang chorolo ahutsi. Chu kedamtang PGR VGR movement kechengsi kachesong ne pu ahut abangke alangli Uttar Borbil along abang alangli damlo, Uttar Borbil along ta ke eviction klempo pu ningje tekang haladak. Chorolo alangliphan. Ta non abangke party atomon lutchoklilo, kamanghulilo, amethang ale chemathalilo, pu thakthak Karbi a VC kedokoklo pulo kaita eson baklo de party kapathe, halabangso angdeng sang leroklo apot, non abang Uttar Borbil along alangli methang masi pini hadak foundation stone abang hadak somdam-etlo. Kiphrungji kalisi hadak hem kekimji anujok hadak somdam-etlo. Lasi, akehai Dorsing Ronghang, lapen anparta Team Karbi Anglong atum anta, nanglitum jongsi khei lapen longri aphan jongsi kamatha lapen anparta me rong rup kelut abang jasemet pet la, keklem kedam, rong rup kesung keboi, me lang tovar kelele adimsi kelang dam chot puni open interaction pulo tangte bivet noi. Public interaction bidi bivet noi pu thai be. Sitame lapen BJP amei pulo thala BJP amei pulo chekrong thudak noi. Rat aphan palu nangne. BJP amei bone BJP amei chekrong thudak noi. Pu thudak noi haladak abang ta. Ladak nangpudun thai be. Sitame methang longri ivi eman apeng kachesong along abangke bang nangkapangnek choi akam abang keklem nangne. Bang nangkipu choi non ilitum Karbi atum eklai vet isim vet kedo nangji, chiki bisi vet a-Karbi ke chethak nangne, eklai vet kedo pen non elongle phelang kacherai nangji apor abangke akehai Dorsing Ronghang, nangli ta Karbi, nangli vi along ta Karbi si kedo, Ronghang akur ke puthak ta ka Karbi kur pho akur pensi pini nangli ta Ronghang akur kachetoklo, halason thotsi nangli inut Karbi pulotangte, Karbi akhi adat pensi kerengbom, Karbi aman apeng pensi kerengbom pulotangte, nangli ingho abang chirim chet si kenangji. Alangli ingho chirim chet nangji lapen, lapuson abangphu badu noi, EM noi, CM noi, MLA noi, badu abangphu noi, badu abangphu noi, party keklem abang noi, song keklem abang noi, dhorom keklem abang noi, non Karbi aphan nangketheng nangkechok nangkeber ivi iphi kibu nang apor ahut an abangke, komat abangphu si lapuson khei angbong kacharvoji alam kaningje make alangliphan sodak pen pinrem nangji, lapen pangthek nangji, lapen lason abangphu abangke sodak pen ingsai nangji, lapen diya nangne lason amonit aphan. Lason amonit aphan, jasemet kali pulotangte alangli diya chohang nangji rat athengno, lapen anparta me kevangji lang apor ta jongsi lapuson angdeng jongsi nangvangbom lang pulote alangliphan sodak pen pinrem nangji, ingsai nangji, lapen aron ateng pen alangliphan ingsai nangji, rat thurpak si alangliphan ingsai nangji. Lasi ilitum non apor kachesorsa, kachejong, kachipuret pu nangji pu halaso abang ta ning tahang he, chipu ta ingtungte, chiningje ta ingtungte, non hejong ta itum lang nang pulotangte, Jirikindeng along mo pen he chehang jolo penang atum law and order atum chingki chethan chingvai dunlo. Jirikindeng inut Teronpi aphan, inut a-osopi aphan pini HS first year kacharli a-osopi aphan pini inut a-Bihari ha Guwahati pondet pu. Pondet do dak pen kepon abangke a-Bihari inutvet, haladak ke kanghong abangke a-Bihari pen, a-Bihari atum bang kethom atum kanghong. Lasi, lason langtang non ilitum dak ke ehem ri nangkiphri apor, ili kachesong dode sangse abangke eso ingjir aphan si non nangkeponpi. Eso ingjir aphan si non nangkekatpon linpi. Hala a-osopi abangke non ahem atum aphan non aphong aphong pen kachekol. To dak pen lo non api apo pen chingki longlo. Api apo atum aphan kachekol abangke, ladak pen hadak abangke pinso bang thom bang phli non dak dokoklo, niduk dopiklo, japiklo, hem nangthum noi, jat noi, lason noi pini pusi, hem atum kachiru kachar napsi api apo atum aphan kachethan kachehang lok pu, kachiru lok pu. Non, ilitum chelang sinang, pini non Karbi atum sodak dak non kachesong dode sangse apor ta bang aso jongsi non eso ingjir aphan la-an nangklempi hai. Tame pini, Dorsing Ronghang ason son inut MLA kachekrong abang, inut a-Karbi ahem aripo, Karbi aphai aphan karjapni pu kachekrong abangke pini, emethang aphan kachipinrem kachejong lok lang non anta. Emethang aphan kachipu choi lok lang. Pini ingcham tangho, pini kachesong karjap atum ingcham tangho, anihu kachiri tangho pu. Lapuson son a-Karbi atum norsi ning chelar nangpo pusi sandal pen chesap nangkoklo. Lason aning kamatha a-Karbi dokok. Lason aning kamatha a-Karbi non anta dobom lang. Lapen lason thot ekhei angbong kacheber kachethak lapen kachipinrem kachelang un-e lapen anghoi kapathe party kapathe halabangso Karbi kedobom non anta ningkan phokep throkkep Ru Semson Singti nang abirti pitang a-council nangdokok aphi non anta nahok le thekthe bom lang laso council lapen lason thot a-Karbi kedobom lang pusi chirui nangpo pusi non angle therak nangpo, katherak amek avedet a-Karbi si pini therak thek nangpo pu pusi pini la-an angdeng klem nangkoklo. Tame pini Dorsing Ronghang son son abangke pini nangpu choi thurong. Lapu. Lasi jasemet pet abangke dormari atum kadokave do-an tame lapuson so, thihek pen ining kepung ta dokoklo, ining keso ta dokok lapen anparta me non apor abangke ilitum kachepakeng lapen kachejong lapen kachilin abangsi kenangsot apotsi kadokave do-an aphan tame, lapu chibirta seroi, kachepakeng seroi lapen kachinghon seroi abang ilitum pado-ik nang, lapen anpar keme kechok along abang itum lapu chingki chethan chingvai pon pado pon-ik bom nang, lapen Dorsing Ronghang akehai ason son aphan abang itum lang pame nangji, lapen ingsai pame nangji, lapen Karbi atum non kachingri nangji apor, kachingrum nangji apor, badu abangphu noi, komat abang, komat abangphu jongsi lapuson parlin parlo pulo tangte, sodak pen ingsai nang, halaso apor ke ning choi nangne. Lasi, chibirta-ik bom nang, kadokave tame itum dome thakme ajo keme lapen non hechong labangso so-arlo Jirikindeng pen kekat pon rapjui mate kanghu pondet halabangso so-arlo a-case abang ta itum ansose kejok daprangji aphan abang anuttin a-Karbi ta cherok tok pen kedun nai lapen anparta me Karbi Anglong so-arlo kedo-an atum tame chongthui chobai lapuson kaparting pen bai pon tap bai pon thu pon pondetpo halapuson pen kalili kalang lam klem klem tap klem thu lapuson lo. Non ta dak pen kebai tap pen pondetlo, hadak non ke Guwahati pen kedo abang ke komane a-Bihari atum bang thom bang phli a-Bihari atum si dokok si hadak Akesung ma pen akesung keboi phonanglo pu lasi. Mo pen aning kejangje, ning kepung, ning kesiksak si dolo. Halabangso ning kepung, ning kesang, ning kesiksak, ning kejangje apor thot tame puthot labangso Dorsing Ronghang akehai a-video abang theklonglo pen ansose ning kepung dolo. Lasi lahai along abangsi itum karjap abang kachi akenangsot jadi. Lasi kadokave do-an amen de, dome thakme, ajo keme, pu chepi chepakeng seroi kenang. Kardom.